Eelmisel nädalal Londonis nägin mega lahedat beatbox tšikki, ta oli lihtsalt nagu über cool. Nagu über cool. Ma arvan, et see kõige lahedam osa temast oli see, et ta oli tšikk, aga siiski ta oli nagu über cool. Igatahes, welcome back. Tänane video on Q&A iseendaga ehk küsimused, millele ma alati väga hea meelega vastan, isegi siis, kui mul neid ei küsita. Nii et let's go! Esimene küsimus on, mis on minu lemmik YouTube video? Ei võta tegelikult kaua aega vastamist, see hakkab niimoodi. I woke up at 6 a.m. My eyes were closed but my mind was awake. Pretended I was breathing in a deep sleep pace. Got dressed so quietly. I was jätame siin praegu pooleli, vahepeal siuke lugu, et esiteks mulle üldse hullult meeldib Eurovisioon ja Eesti Laul ning kui Elina ja Stig võitsid, nad tulid Viini ning mul oli see idee, et kui Viin võidab... Võidan mina ka Viini? Ei, kui Eesti võidab Viini, siis võidan mina ka Viini. Seda pidi, jah? Ehk hetkel oli Viini sisseastumist katseid. Ja läks täppi? Ei. Kõik vale. Ehk kui Viin võidab Eurovisiooni ehk Conchita, keda ma 2 võidab Eurovisiooni ehk Viin Austria võidab Eurovisiooni, võidan mina Austria, mis läks ka nii. Ehk too aasta, kui Elina ja Stig tulid Eurovisioonile, toimus see Viinis ja ma olin Viinis. Ja nii sulle Eurovisiooni fänn, et tol õhtul oli Viinis väike ja igasugune interneti connection oli suht kadunud. Orfi lehel, mis oli see Eurovisioon aastas. Nii et ma Skype'isin koju oma emale ja vaatasin emmega koos läbi Skype'i Eurovisiooni. Nüüd tuleb veel üks asi, kui emme, mu kallis emme tuli mulle külla viimane kord septembris. Tema sünnipäev oli... Ma olin talle kooki küpsetanud. Ja siis juhtus siuke asi, et raadios tuli siuke laul. Kord, kui midagi sellist juhtus. Aga tagasi YouTube'i video juurde minnes, siis tegelikult mu lemmik video hakkas nüüd. Nüüd. Kas te olete valmis? 5, 4, 3, 2, 1. My mind was awake, pretended I was breathing in a deep sleep. No vot, see oli minu lemmik YouTube'i video ever. Selle nimi on Elina ja Stig / Märt ja Ott sidekriips Goodbye to Yesterday / Eesti Laul 2016 finaal.
Järgmine küsimus on. Oota, Väätsa, kas see poolt pornovanarid või? Vaikses ja väikses Väätsa asulas on üks aasta tagasi siia kolinud perekond kõik maja elanikud ära tüüdanud. Mitte ainult kisa ja röökimisega, vaid sellega, et aeg-ajalt lipatakse ka puhta paljalt mööda koridori ringi. Minu vastus? Jaa, oli küll. Väätsal on pornovanarid ja mis on kõige tähtsam selle juures on see, et mina kasvasin seal kuradi korteris ülesse. See on minu lapsepõlve kodu, kus nad seal kuradi oma tegevusi teevad. Ja kui sa vaatad seda videot natukene edasi algusest, kus nad jõuavad tuppa ja vaatad seal ringi, seal on näha igasuguseid huvitavaid asju minu lapsepõlvest, nagu näiteks minu ja emme värvitud tool. Armukesed või sulased on kuule, mida nad siin teinud on. Me tehtud lambikuppel või esimese vist palga ees võetud lambikuppel. Kumbes näis on? Kas tema või mina? No mulle tundub praegu, et tema. Aitäh teile. Seal on meie kapp alles. Kutsusid Sassut ja mind veel, et tule vaata, lõi seina maha. Seal on meie riide, või nagu seal mingi konku ees olev riie alles. On röök ja karjumine taas aina valjemaks muutumas. Mis on nagu kõige kuulim ja natuke ka naljakam asi on see, et meil oli keldris, kuna mu onu töötas firmas. Ja meil olid keldris nagu nende mingi plakadid alles, lihtsalt ala mingi hoiustamised milline. Nad on sealt kuradi keldris üles toonud ja ma seinale pannud. Nüüd dokumente, aga ta ei lase sisse ju. Aga Tema ei lase. korteri peremees. Mina! Nii et yes, see on Väätsa ja see on minu kodu. Järgmine 3. küsimus. Kui palju maksime Tommy Cashi kontserti eest Viinis? See on mu lemmiklugu. Mitte midagi. Cashi kontsert, see toimus, ma ei mäleta millal, eelmisel kevadel millalgi vist, siin Viinis Flex klubis maksis 22 eurot vist või 20 eurot. Ja mina ja väga paljud teised eestlased ja üldse inimesed siin minu ümber mõtlesid nagu natuke liiga palju maksta ühe inimese kontserti eest. Hyper Reality Festival, mis toimus mai lõpus, nii et see oli ilmselt enne seda, siis maksis 25 eurot päev ja seal oli kohal alla mingisugune 15 artisti üle maailma. Ja I know, probably neil on mingi tohutu rahastus taga, bla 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 ja Tommy Cash maksab kõik ise kinni, aga siiski mulle tundus natuke nagu imelik maksta 20 eurot, et minna vaatama kedagi, kes on nagu Eestist pärit või midagi siukest, on ju. Samas nagu näha tahtsin, sest tol hetkel ma olin hästi siuksel Tommy Cash lainel või mida iganes. Ja siis tuli mu tore sõber Gregor oma väga vana plaaniga, kuidas piletid tasuta sisse saada. Ehk ma ei maksnud mitte midagi, sellepärast, et keegid meist olid võitnud piletid, läksid sinna kuradi kohta sisse. Nii et mitte midagi ei maksnud. That's it for today.